Kuv zoo siab uas hnub no, no yog hmo no, kuv yuav tau rov qab los tham ib zaj neej neeg uas muaj ib tug kwv nws tau xa tuaj rau kuv, yuav tham txog qub qab nyob rau lub zos Roob Kub Twm yom, Nplog hu tias Phu Qho Qhuais no na. Tiam sis ua ntej nram qab no, kuv yuav los hais txog rau ntawm kev lag kev luam yom. Yog tias leej twg tsis tau siv dua xab npum li fev no, thov caw hu mus rau tij laug Tsib Caug tus lej xov tooj yog 94440830 na, 94440830. Nej ho mus pab txhawb nqa tij laug Tsib Caug thiab nej ho mus pab yuav nws cov xab npum li fev, yog ib yam uas yog tias khwj yus thiab ntxim rau yus, ces pab tau rau yus zoo nkauj zoo nraug ntsej muag dawb mos tuaj thiab na. Xwb nram qab no kuv yuav tham txog zaj neej neeg no. Puag thaum ub muaj ib niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, ces nkawd los mus nyob rau lub zos Roob Kub Twm ntawd ces lub zos Roob Kub Twm ntawd mas nws yog ib lub qub tshav rog uas puag thaum ub niam txiv laj maj pej xeem sib ntaus sib tua. Nws muaj tej qub npoos npib, qub mus txwv, qub riam phom, phom loj, tej qub tshuaj phom los lawv muab w rau tej khaib pawg pes lug xwb. Puag saum tej roob yaj sab muaj tiaj thuv muaj me paj qhaus, sawv ntxov tsees ces yeej tshwm dawb pes vog xwb na. Lub zos Roob Kub Twm yog ib lub zos uas tus kwv tij no nws tau nyob los lawm, nws thiaj li cev lus tuaj kom kuv ua tus pab tham nws lub qub zos puag thaum ub uas nws nco txog, nws thiaj li muab sau tuaj rau kuv tham. Ces ib niam txiv no nws nyob nyob tau ob xyoos tom qab, ces nkawd thiaj li yug tau ib tug tub, muab tus tub ntawd lub npe tis hu ua Tub Cai no. Ces lawv kuj los tsim tau liaj tau teb thiab yom. Tiam sis mas lub zos Roob Kub Twm no nws yog ib lub zos uas hav tiaj nrag av suab puam, muaj es Nplog hu tias khib xais no yom, nws muaj cov av xuab zeb li ntawd ces ua qoob ua loo los tsis tshua zoo. Tiam sis mas xab maim uas tus kwv los yog tus tij laug no lawv tau nyob mas tseem tsis tau muaj tsheb yom, muaj tsheb lawm tab sis mas lub teb chaws Roob Kub Twm no nws tseem tsis tau pav thab nas yom, ces lawv tsuas yog siv twm coj los mus laij liag xwb. Lub neej uas siv twm laij liag tsis yooj yim li, kuv ib tsoom kwv tij. Kwj hoob tej los yog siv yus lub peev xwm khawb xwb, kwj hoob uas yuav tso dej los mus rau tej liaj teb, tej liaj teb av uas yuav ua kom tau noj tau haus ntawd, yeej yog siv yus lub peev xwm tiag tiag xwb, tsis tau zoo li peb xab maim tshiab tam sim no uas yuav siv hoob xim na. Xab maim thaum ntawd tsuas yog siv ntoo coj los txua qhov cos, tuav txhuv txiav xyoob coj los hiab vab tsoov txhuv xwb, nws tsis tau zoo li nim no. Xab maim thaum ub ntawd lawv tsuas yog tu qaib tu os, tu npua, tu twm, tu nyuj, xa coj tuaj mus muag rau hauv vias xwb, es lawv thiaj li tau me ntsis peev. Tiam sis mas tu siab kawg nkaus tias lub sij hawm ntawd txoj kev lawv tseem tsis tau tuaj mus tsim kom phav thab nas thiab lawv tsis tau tuaj mus kho kom zoo, ces txoj kev mus los los yeej yog ntuj ko taw xwb, ces tseem yog tuaj li ib hnub ke mas thiaj li tuaj txog rau hauv vias. Ces kuv yuav tham xwb nram qab no, tej liaj tej teb uas ib khub niam txiv no nws tau tsim ntawd ua yeej tsis zoo npaum li lub twg, rau qhov tias lub roob Kub Twm ntawd yog lub roob uas av tsis zoo. Ua ib xyoos no yog tias yus ua nto hem taj ces nws tsuas yog tau tias plaub tsib caug hnab xwb yom, rau qhov tias av tsis zoo na, nws tsis zoo li sab Nus Hais thiab tsis zoo li sab uas los mus rau ntawm Pha Xam Mws Fwm no yom. Tag nrho hauv lub teb chaws Nplog ces sab ntawd ua liaj ua teb av zoo tshaj plaws na. Ces lawv kuj los nyob tau ntev thiab tiam sis mas ua liaj ua teb los tsis zoo, ces tsuas yog lam nyob ua mov noj yug txoj sia kom txoj sia nws ruaj nws khov nyob mus xwb. Ces muaj ib hnub tus tub Cai no nws txiv tau mus laij hav zoov. Tus tub Cai no rau qhov tias nws yog ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub heev li, ces nws txiv thiaj li tau nqa lub teeb thiab khuam ib rab phom. Thaum ntawd los tseem yog hav zoov laus thiab xwb, nws txiv thiaj li tau mus rau pem ib lub kwj ha, mus kab qav kab ntses, ua cas mus ntsib ib tug tsov tab tom los ncaj, ces nws txiv thiaj li Nws txiv yog ib tug neeg uas tsis zoo tes zoo taw yom, nws txiv txhav txhav heev na. Ces nws txiv thiaj li hais rau tus tsov ntawd, Kab Teeb pom tus tsov ces tus tsov yuav dhia tuaj tom nws, ces nws txiv thiaj li hais rau tus tsov ntawd tias, koj taug koj kab, koj taug koj kev, kuv taug kuv kab, kuv taug kuv kev. Twb yog kuv poj niam tub se tsis muaj noj es kuv nrhiav kuv noj, koj nrhiav koj noj na no. Hais ntawd peb lwm xwb ces ua cas zoo li yam lub ntuj kuj qhib txoj kev dav rau nkawd ob leeg thiab. Ces tus tsov ntawd nws thiaj li tau mus dhau lawm. Mas ua rau tus txiv ntawd nws los txog tsev nws los piav quaj piav quaj kua muag poob yam nkaus li tu siab tshaj plaws, rau qhov tias nws zoo siab tshaj plaws hais tias nws rov qab tau los pom nws poj niam me nyuam. Ces nws los txog tsev, ces nws tus poj niam thiaj li hais rau nws tias, koj txiv, peb tsis muaj dab tsi noj los koj txhob mus lawm mog, rau qhov tias tshuav me tub wb nyob xwb es wb hlub hlub koj li, yog tsis muaj koj es wb yuav ua cas nyob? Es lam nyob lam noj li no xwb es kuv mam li mus nrhiav nyuag koom xyoob koom ntoo los rau peb noj xwb os koj txiv no. Ces tus txiv kuj teb tias, ua li mas koj niam. Ces muaj ib tag kis sawv ntxov ntawd ces tus niam thiaj li tau nce mus pem roob thuv. Ces tus niam thiaj li mus rho cov paj qhau uas nws tawg thiab tawm hauv av tuaj liab dawb vog ntawd, nws niam thiaj li mus rho tau ib hnab yam nqa coj los hlab coj los do hmoov nplej rau lawv noj. Lawv thiaj li noj qhua noj qhua hais tias, ua cas lam noj tej no xwb txom txom nyem thiab mus laij hav zoov hav tsuag los muaj muaj dab muaj tsov li. Ces lawv noj cov paj qhau ntawd mas lawv noj zoo siab tshaj plaws tas li lub ntuj tso los pub rau lawv noj lawm. Qhov tus niam tsis pub tus txiv mus laij ntxiv lawm, rau qhov tias lub zos Roob Kub Twm ntawd yav puag thaum ub yog ib lub zos uas muaj kab taij, txawm tias tej hav nra ntawd nws yuav tsis fab, nws yuav zoo nkauj tiaj nrag, muaj lag zeb, muaj thuv, muaj tej txiv hav nra txi daj vub vog poob luam tshaws luam taw laws xwb los yeej muaj tej kab taij nws los nyob dhia pawg pes lug xwb. Puag thaum ub ntawd mas nws tseem muaj tsov, muaj nploos. Lub zos Roob Kub Twm ntawd txheej puag thaum ntawd yog ib lub zos uas muaj nploos tshaj plaws, rau qhov tias nws muaj qhov zeb thiab lag zeb. Tsis tas li ntawd, tseem muaj ib tug dej uas lawv hu tias yog tus dej ntsuab, muaj cov pob zeb ho ntsuab thiab muaj cov zeb ho liab. Tag nrho hauv lub teb chaws no txhua txhua tus yeej paub txog tus dej Roob Kub Twm ntawd, lawv thiaj li sib tw tuaj mus ntsib tus dej ntawd, lawv tuaj mus nrhiav cov zeb ho ntawd coj los mus siv thiab lawv muab coj los txias kom zoo, lawv yuav xa coj mus muag, lawv thiaj tau nyiaj siv. Lub zos Roob Kub Twm no thaum ntawd tsis tau phav thab nas ces cov neeg nyob rau Roob Kub Twm ntawd lawv thiaj li tu nyuj tu nees, tu nees coj los thauj nra na, kom nees tau pab yus, yus thiaj li muaj zog mus ib ruam tom ntej mus ua noj haus los thiaj muaj nees thauj yus tej khoom tej zaub tej mov noj, yus thiaj li yuav tsis tuag tshaib. Ces twb nyob kwv yees li ob hlis tom qab no, ces tus tub cai no nws txiv thiaj li tsis muaj tshuaj phom yuav mus tua noog los ci rau tub cai noj lawm. Ces tus tub cai no nws txiv thiaj li coj nws thiab nws niam lawv mus khawb tshuaj phom rau pem lub qub khaib uas thaum ub lawv sib tua ua tsov ua rog, lawv muab tej tshuaj phom tshuaj luam ntawd w pawg pes lug. Ces nqa hlau mus khawb, khawb khawb ces ib pliag yeej pom ib lub, khawb khawb ib pliag yeej pom ib lub xwb na. Ces thaum ntawd cov neeg nyob rau lub zos Roob Kub Twm ntawd, lawv yeej tsuas yog tsis tau rho nyiaj yuav li, lawv tsuas yog yuav siv tshuaj phom ces lawv mus khawb rau pem tej qub khaib xwb ces yeej tau tshuaj phom coj los siv lawm. Lawv mam li coj los tuav rau hauv cov mus txwv na, cov ntawd yog cov mus txwv lawv tua tag ces lawv a xais muab coj los, pab mas luaj nkaus li tej plab hlaub, lawv cia li a xais muab coj los tuav cov tshuaj phom no. Ces lawv yeej tsis tos tshuaj Hmoob na, lawv xab phob aus cov tshuaj luam ua tej ya tej ya ntawd tuav tau lawv coj mus tua xwb ces yeej yog npawb ib kawg nkaus li, yog ib yam uas zoo tshaj plaws. Nco txog lub neej puag thaum ntawd uas tsis tau rho nyiaj yuav tej tshuaj phom thiab tej suab no li, tsuas yog yus ua yus thiab yus tsim yus xwb. Ces twb dhau peb hnub dhau los no ces txawm muaj ib tug txiv tsev hu ua txiv tsev Vaj Tuam no nws muaj peb tug tub, ces lawv thiaj mus khaws cov luj tes coj los tsoo, lawv yuav au cov suab hauv, lawv au tej txhais hauv coj los nchuav ua suab tua nas tua noog no ces lawv tau mus khaws lawm peb lub los ces lawv coj los qhib, nws yeej qub lawm tab sis nws tsis tau qauj tseem zoo, ces thiaj li tau tawg ua rau lawv tsev neeg ntawd tau tuag tag nrho peb leeg ntawd, ces tag nrho lub zos hauv lawv thiaj li tuaj saib, ces yeej pab tsis tau li lawm, tej hnyuv los tawm tag, tej hlwb los dhia tag li, ces lawv thiaj li ua tiag nyiaj muab tsa lub ntees tau ob hnub peb hnub tom qab ces lawv twb muab coj mus pov tseg lawm xwb, ces lawv txoj sia tau los xaus li ntawd lawm xwb. Tsis tas li ntawd, tus tub Cai no lawv kuj muaj ib tug tij laug sab nraud nws hu ua Xaiv Nruas Muas no, thiab nws kuj muaj ob tug phooj ywg, ib tug hu ua Ab Nav, ib tug hu ua Qhua Lis, ho ib tug hu ua Keej no. Tiam sis mas thaum ntawd lawv tseem yau heev ces lawv txhob txhob paub, nim no lawv tau ncaim mus deb lawm. Ces tus tub Cai no ces nws txawm yog tus cev txoj dab neeg uas lub neej puag thaum ub no xa tuaj rau kuv pab ua tus hais rau saum huab saum cua no, seb tus tub Qhua Lis thiab tus tub Ab Nav no lawv puas tseem nyob lawm. Yog lawv tseem nyob, yog lawv hnov txoj neej neeg ces kom lawv sau ntawv sai li sai tau tuaj ntsib tus phooj ywg no. Twb dhau li peb hlis dhau los ntawd, ces ho muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas tus kwv tij no nws nco tsis zoo lawm. Ces lub caij ntawd lub zos Roob Kub Twm no nws muaj muaj paj qhaus kawg li, ces paj qhaus txi txi txiv, ces cov me nyuam txhua leej txhua tus yeej muaj muaj siab, tus hlob tus yau, tus me tus loj los yeej sib tw nqa hnab coj mus de tej txiv paj qhaus no xwb. Ces muaj ib hnub lawv mus de, ua cas ho muaj ib tug dais tau los muaj ib tug tub ntaus tuag tim hav qhaus, ces lawv mam li mus coj los pam hauv tsev, ces ua rau tu siab tshaj plaws li rau qhov hais tias tua tsis tau tus dais ntawd. Lub zos Roob Kub Twm kuj yog ib lub zos uas muaj khoom noj khoom haus, muaj txhiam laj txhiam xwm, tej nyuag hav nroj hav zoov hav tsuag kuj muaj tej txiv qaum uas noj tau yam qab thiab laj siab kawg nkaus, dej los ntws ntshiab si. Lub sij hawm uas nws hais tias nws tau nyob zos Roob Kub Twm ntawd nws tau nco mas lub caij ntawd haj tseem npab noj kawg nkaus li, txawm yog tias saib cov nam uas mus yuav roj coj los rau rau cav xwb es lawv tseem sau nyiaj thiab tsis laib saib dawb no na. Es yog yuav mus saib ces yuav tau nqa nyiaj coj mus them thiab, tiam sis nws hais tias nws tseem yau, ces nws tsis nco hais tias xyov mus xaiv nam saib ib zaug ntawd xyov yog them li cas. Nws kuj tau hais ib qho ntxiv tias nyob rau puag saum tej roob loj uas muaj qhov npoo npib qhov zawj ntawd tau muaj cov mus txwv phom loj, ho nyob rau pem khaib uas lawv mus khawb tshuaj phom ntawd tau muaj ib rab phom loj, tiam sis tau ob xyoos tom qab ntawd ces tau muaj ib lub nyoob hoom nws tuaj soj ntsuam ces nws muab nqa mus lawm. Muv kuj los ua ib xub ib daig es muv rau hauv lub qhov phom loj teeb rau tim khaib tim kooj hav zoov tid yom. Ces lawv kuj tau tuaj nqa rab phom ntawd mus rau lawv teb lawv chaw lawm na, tsis paub tias nqa mus rau hauv Vias no nqa mus rau qhov twg lawm. Ces lawv lam ua tiag nyob huv ua noj ua haus lawv tej liaj tej teb ntawd, kwv yees li tias xya xyoo tom qab no ntxiv, ces ib lub qhov kas loj lawv thiaj li tau tuaj tsim tej cuab yeej tuaj kho kev uas thav xab maim tuaj. Ces ua cas txog npaj kawg no lawv ho yuav tuaj muab peb lub zos nyaib, ces lawv yuav tauv ib lub kheej loj tshaj plaws rau lub zos ntawd. Tiam sis ua ntej lawv tauv ntawd ces lawv tsis kam them nyiaj rau niam txiv laj maj pej xeem, ces lawv thiaj li tau nqa pom kej coj mus pab thuab rau tim qhov chaw hauj lwm, ces cov tsheb thiaj li tau nres tag nrho. Ces tom qab no nom tswv kuj faib nyiaj rau lawv thiab. Ces tus tub Cai no nws txiv kuj tau mus lav tau hnab tsaj nyiaj los, ces kuj muaj tub sab nyiag lawm thiab. Ces hmo ntawd lawv nws txiv ho coj cov koom luam lawv coj mus liab npias haus. Ces tom thawj tus tub Cai nws niam nyob hauv tsev ces pom tub sab muab nyiag lawm, ces nws niam thiaj li quaj diag quaj diag tuaj hais nws txiv, ces nws txiv thiaj li tau hais koom luam mus caum ces nkag tau tom koog hav zoov uas yuav mus rau nram tus kwv tij Xaiv Nruas Muas no lawv tsev ces thiaj mus. Ces tub sab thiaj li muab cov nyiaj no tso tseg hauv, ces lawv thiaj li mus nqa tau cov nyiaj rov qab los mas tau yam zoo siab tshaj plaws li. Ces tau ib hlis tom qab ntawd ces tus kwv tij, tij laug Xaiv Nruas Muas no nws thiaj tau coj tus tub Cai no nws txiv mus yuav ib lub lus thaim coj los. Ces dhau ntawd los ces tus tub Cai no nws txiv thiaj li txiav txim siab tias yuav khiav los mus nyob rau lub zos Phav Xam no, ces lawv thiaj khiav los mus nyob rau lub zos Phav Xam lawm. Tab sis ua ntej lawv los ntawd lawv tau kaw ib txhia thuv ntau heev thauj coj los mus rau lub zos Phav Xam ntawd yuav los mus ua tsev no, tiam sis mas kuj los raug khuav rau ntawm qhua hoo, rau ntawm lub hoob kas loj ntawd, tiam sis mas ho keb qhais tau mus lawm thiab na. Ces lawv kuj nqa tau ib txhia zeb ho ntau kawg nkaus rau puag tim lub zos Roob Kuj Twm nqa los saib dab muag hais tias tau nyob ib zaug tid. Ces niaj hnub no tus tij laug no lawv los kuj tseem nyob muaj txoj sia thiab es muaj lus ua tsaug ntau.